ó cealla inis. Siúd a fiochan de Jonas Brica. Dúir sé fé hénig hí ile gíar aige hí brú á chuir ach an cearín inis. Agus spás cruthaithe ged a hénig an Council Buailte agus Buailte Harris an Trasnán lena goran ag Tomás agus siúd Mórán imneorí timplair an Council Buailte lena gasóig ag Dano Danín agus an chiad scór fachta ag siúd Buailte. Ard bhfuil an Council gomaithe an Council níl sé gomaithe se nútálta ó Jason McCartha agus an Leintibánar son leis an dag goram ortha le hanna tradiisiúnta an Council Buailte agus an Council Seolta Harris an Trasnán gas le chélann sa Ciarán ó Danín. Bhí sé an dalamh nuaimtí beag ó hin a sé fós ag Cill na Martra den ó Danín leis an iarachtáirithe son an darannacha an pascar isteach I Jóna Carnoige Anna hábháil ar fadach níl sotainse an dain sé ar fós ina bheithaigh an Council Buailte agus in méireann na dálach Harris an hir ag Naomh na hasise Harnais ag ó Cuana agus an Council Seolta Harris an Trasnán agus gan éach taca isteach sin gluithe cearú canis eile inmh nis mar sin Daniel ó Danín siúd íalathe isteach sé seo daid séireach agus raspa do bháide leis an pasa chur weig agus chur go fion Macdonacha sin lúspa in den gard agus sin ceandas na scóna is diise a feici hall na parke ha míad an Naomh cútibh an Council Buailte agus an Council Harris an Trasnán agus Cill na Martra a héanna tídíag Naomh na Leitir Móir a 9-8.